Salam sejahtera kelas. Welcome back to our science class. Hari ini kita akan masuk ke dalam subtopik aplikasi elektrolisis dalam industri dan kita hampir mengakhiri bab 6. Bab 6 iaitu elektrokimia. Jadi setelah kamu belajar tentang proses elektrolisis yang begitu banyak itu dan kamu belajar tentang faktor-faktor yang mempengaruhi proses elektrolisis, hari ini kita akan tengok apa contoh aplikasi elektrolisis dalam industri. Okey, cikgu ingatkan semula, elektrolisis ni, lisis adalah pisah, memisahkan dengan menggunakan elektrik. Dan ada 3 faktor yang mempengaruhi proses elektrolisis punya hasil lah. Yang pertama adalah faktor kedudukan ion. Yang kamu sudah hafal tu, yang kalau nak cantik, makan ayam zat ferrum, yang itu. Kedudukan ion dalam SEK. Okey, siri elektrokimia. Yang kedua, kamu juga sudah belajar tentang faktor kepekatan elektrolit, iaitu apabila elektrolit ataupun larutan itu pekat, kamu akan nampak di anode atas yang terpilih, bukan lagi di bawah. Ikut carta. Dan yang ketiga, faktor yang mempengaruhi hasil adalah jenis elektrod, di mana kamu ada belajar tentang 2 jenis elektrod, satu karbon iaitu yang lengai dan satu adalah contohnya argentum ataupun kuprum. Jadi kalau kamu punya jenis elektrod tu ikut larutan, maka inilah yang terpilih di anode. Okey, itu sedikit ulang kaji tentang faktor yang mempengaruhi hasil elektrolisis pada anode. Jadi apa contoh aplikasi elektrolisis dalam industri? Di mana kita boleh nampak di mana ada kegunaan dia ni. Yang pertama adalah pengekstrakan. Okey, pengekstrakan logam. Mari kita lihat dengan lebih lanjut tentang pengekstrakan logam. Jadi ikut nota dalam buku teks di sini, kamu sebenarnya sudah mempelajari kedudukan logam dalam siri kereaktifan logam. Masih ingat lagi? Dan kaedah pengekstrakan logam daripada bijinya masa form 3. Do you still remember this one? Siri kereaktifan logam ni sama juga dengan siri elektrokimia yang ini. Sama juga, masih juga ada kalau nak cantik makan ayam zat ferrum, cuma dia ada tambah karbon di sini. Dia ada tambah karbon di tengah-tengah. Okey, jadi ikut kamu punya nota dalam buku teks ni, logam seperti kalium, natrium, kalsium, magnesium, aluminium diekstrak. Diekstrak maksudnya dikeluarkan daripada bijinya atau garamnya secara elektrolisis leburan biji atau garam logam tersebut. Apa maksud dia ni? Okey, cikgu tunjukkan. Ini adalah gambar dalam buku teks kimia tingkatan 5 dulu punya KBSM. Okey. Look at this gambar foto 3.13. Ini adalah contoh-contoh biji logam yang terdapat di negara kita. So as you can see here, this is batu kapur. Biji kalsium. Nama dia biji kalsium yang mengandungi kalsium karbonat. Ini boksit. Boksit tu biji aluminium. Biji tu ores. Kalau dalam English dia adalah ores. Okey, yang main game tu mesti tahu kan apa itu ores. Okey, biji aluminium yang mengandungi aluminium oksida. Malakit, biji kuprum yang mengandungi kuprum karbonat hidroksida. Hematit, magnetit, kasiterit. Jadi semua jenis biji-biji logam ini sebenarnya kan kita boleh ekstrak. Ekstrak maksudnya kita keluarkan mereka daripada biji ini untuk dapatkan logam aluminium saja, untuk dapatkan kalsium saja, untuk dapatkan besi, okey, dan timah dan kuprum. Jadi tujuan kita buat elektrolisis itu seperti yang di dalam buku teks tadi dia mention sudah kan. Tujuan kita buat pengekstrakan logam tu adalah supaya kita boleh dapat logam itulah. Logam kalium, natrium. Jadi macam dalam buku teks tadi kimia tingkatan 5, selepas membuat elektrolisis daripada logam ini, biji ini, kamu akan dapat logam-logam yang kamu guna untuk buat tin, kan, biji timah yang digunakan di dalam soldering itu bah. Okey, jadi itu kegunaan yang pertama elektrolisis, kepentingan kita belajar tu. Jadi ingatlah kegunaan elektrolisis yang pertama adalah pengekstrakan logam, iaitu kita kasih keluar logam daripada biji dia. Okey. Yang kedua, penulinan logam.
dalam penulinan logam, logam tidak tulin adalah anode, manakala logam tulin adalah cathode. Look at this picture over here. Ini anode, ini cathode. Okay, I would like you to remember this sentence. Anode ni kan, anode kerja dia ni kan, anode sentiasa menderma. Sentiasa menderma elektron. Anode sentiasa menderma elektron. Jadi, kalau dia sentiasa menderma, you imagine lah, if this is a body, you always derma your fat through exercise, kamu akan jadi kurus kan? Jadi, anode tu, dia punya kerja ni menderma saja. Menderma elektron. Dia mau derma pergi mana? Dia mau derma kepada si cathode. Anode derma kepada si cathode. Jadi, yang cathode tu, mula-mula kurus, dia akan menjadi tebal. Yang nipis tadi dia akan jadi tebal. Yang tebal tadi akan jadi nipis. Kenapa tebal jadi nipis? Sebab dia menderma. Menderma apa? Menderma elektron. Ke mana? Ke cathode. Supaya yang tulin tu ditulinkan lagi. Tak tulin tu dia derma diri dia sendirilah. Supaya kuprum tu boleh ditulinkan lagi. Okey, kita tengok penjelasan. Semasa proses elektrolisis, ini elektrolisis lah ni ya, dia ada bateri, okay, dia ada bateri, cuma di sini diringkaskan lah lukisan dia. Masa proses elektrolisis, logam pada anode akan melarut. Ni logam dia akan melarut, akan menjadi nipis. Bagaimana sudah? Dia akan melarut dalam elektrolit. Elektrolit tu yang inilah larutan, membentuk ion. You remember my sentence, anode sentiasa menderma. Anode sentiasa menderma elektron. Jadi when it derma already, it's going to become nipis. Begitu. Pergi mana? Pergi elektrolit. Jadi apa? Jadi ion. So ion itu akan bergerak ke cathode untuk dinyahcas. Dia akan bergeraklah pergi cathode dan terenap. Terenap maksudnya macam dia melekat melekat pada cathode sebagai logam tulin. Jadi itulah sebabnya yang tak tulin tu kita kasih biarlah dia korbankan diri sendiri. Tulin, tak tulin kan? Kenapa? Sebab dia mau mencantikkan si kuprum tulin. So, in the exam question, I really believe that this is going to be asked, okay? Anode, you must put tak tulin. Apa logam yang perlu letak di anode? Di dalam penulinan. Kita mau kasih tulin, ini namanya penulinan, kan? So, yang tak tulin, biarlah dia di anode. Yang tulin di cathode. Ingat satu saja, tak tulin di anode. Why? Because biarlah dia sacrifice. Sometimes we call this as sacrificial anode. Kita panggil sebagai anode korban. Sebab dia korbankan diri sendiri. So ingatlah, kuprum tak tulin kah, logam, apa-apa logam lah yang tak tulin memang always in anode. Because dia akan melarut jadi ion, ion pergi cathode. Cathode jadi apa? Jadi gemuk. Jadi tebal supaya dia tulin. Okey, penyaduran logam. Ini dia punya fungsi yang ketiga lah, fungsi elektrolisis yang ketiga. Dalam proses penyaduran logam seperti emas platinum perak disadur pada logam lain untuk jadikan logam itu kelihatan lebih menarik dan tahan kakisan. Jadi ini sebenarnya penyaduran ni mau kasih cantik lah. Mau kasih cantik apa? Look at this one. Look at this. This is a key. Kamu pernah nampak kan? Emas. Kunci emas lah. Kunci silver lah. Okay, kalau bukan key, bekas air lah. Di istana. Istana kan, diorang punya cutlery, yang alat-alat untuk makan tu sudu garpu silver kan, ada yang emas kan. So macam mana sebenarnya itu boleh disadur? Bukan kena cat sebenarnya penyaduran tu adalah proses elektrolisis. Jadi logam yang kamu mau sadur, letaklah di cathode. Yang mau sadur, letak di cathode. How do I know which one is anode, cathode? Look at the battery. Kalau panjang anode, pendek cathode. Panjang anode, pendek cathode. So please remember this. Asalkan penyaduran yang mau disadur is in cathode. Yang penyadur di anode. Kenapa? Ingat balik apa cikgu punya ayat tadi. Anode sentiasa menderma. Bukan derma darah, bukan derma duit, tapi derma elektron. Itu elektron pergi mana? Pergi sini, jadi ion dalam elektrolit. Lepas tu,
Lepas tu dia pergi kawan dia, si cathode. Dia kasih cantik lah apa-apa yang kamu mau kasih cantik. Bekas air kah, garpu kah, sudu kah, cincin kah, kunci kah. Yang penting you understand that proses elektrolisis tu salah satu aplikasi dia dalam industri adalah untuk menyadur logam. Kita mau sadur logam kan kunci. So kita guna yang cantik-cantik lah bah. Kan takkan kita mau sadur guna yang tidak cantik. Yang cantik tu apa? Emas, platinum atau perak. Supaya lawa. Copper tu bronze yang macam nombor 3 punya warna tu piala, okay? Bronze pun cantik juga sebenarnya kan, bronze. Copper color. It's like brownish begitulah perang. Okey, itu ketiga. So selesai di sana, kita pergi yang keempat. Yang keempat ni adalah salah satu daripada teknologi hijau punya kaedah, iaitu pengolahan air sisa dengan menggunakan elektropenggumpalan, electrocoagulation. So apa itu elektropenggumpalan? Gumpal maksudnya dia menjadi segumpal, segumpal nasi, macam itulah. Adalah satu teknik yang inovatif untuk merawat air sisa. Air sisa ni dari mana? Dari domestik, kita punya rumah, okey? Domestik tu dari rumah-rumah kita, dari industri. Industri contohnya apa? Dari kilang-kilang. Kan ada air-air yang dikeluarkan, air sisa. Jadi macam mana mau rawat balik? Okey, rawat balik guna elektropenggumpalan. Elektropenggumpalan ada dua proses lah. Satu, elektrolisis. So this is where we are going to use electrolysis. Yang kedua, proses penggumpalan. So let me explain to you. Sebenarnya kan, you have to understand that ini apa ni sebenarnya? Okay, let me show you what it looks like. Ini adalah dalam buku teks kimia tingkatan 5 KSSM punya. So look at this page over here. This is actually what happened. This is electrocoagulation process. Ini adalah gambar aja macam mana air sisa itu dirawat. Okay, air sisa tu dari mana, Nina? Dari rumah, dari kilang. Lepas tu air sisa itu kena kena pump. Di dalam kilang lah kena pump. Lepas tu dia akan dipisah-pisah, screening of solid waste. Okay, ada yang solid akan terus ke sini lah. Iaitu collection of sludge. Sludge ni adalah kegunaan dia adalah untuk dijadikan sebagai baja. Okay, ada yang boleh jadi baja, tapi yang masih boleh dirawat punya air kita akan terus ke sini. Proses elektropenggumpalan. So apa sebenarnya proses elektropenggumpalan tu? Dia sebenarnya adalah proses tengok ini kita pergi balik buku teks kamu. Apa sebenarnya proses elektrolisis tu buat dalam elektropenggumpalan? Selepas itu air sisa dikeluarkan dari rumah dan kilang, apa dia buat? Okay, pada anode, look at this one. Anode kan kalau kamu faham kan kalau elektrolisis tu dia mesti ada anode, cathode. Jadi kalau di dalam elektropenggumpalan ni untuk rawat air sisa tu, dia punya anode adalah logam. Logam seperti aluminium lah. Contoh, kalau cathode dia adalah karbon. Jadi pada anode, elektrod logam like aluminium mengion dalam elektrolit. Itu logam, aluminium kan akan jadi, tengok anak panah, aluminium, ion yang bercharge positif. Pada cathode pula, ini, ion hidrogen hadir. Jadi dia dipilih sebab di dalam air kan, you understand already kan, dalam water ada H plus dengan OH minus. So what happen here is, itu H akan dipilih untuk menjadi gas hidrogen. Gas hidrogen tu menjadi gas hidrogen. Jadi gelembung gas hidrogen terbebas dari sinilah dan naik pergi permukaan air. Tu H2 kan, kalau ada gelembung gas memang akan naikkan. Okey, jadi itu yang berlaku lah proses elektrolisis. Ada anode iaitu aluminium, ada cathode sebagai karbon. And then aluminium will release Al3+, while the H+ from the water will form H2 gas. Okay? Now, proses penggumpalan berlaku bila, ini yang berlaku. Bila aluminium, ion hidroksida dan bahan pencemar dalam air sisa bergabung. Bergabung jadi apa? Jadi gumpalan yang dikenali sebagai floc. Itulah istilah dia, floc, gumpalan. Okay? Gumpalan air sisa. Okay?
Jadi ingat tak, Al3+ OH- dengan air sisa, bahan pencemar. Ini bahan pencemar. So look at this picture over here. Yang warna coklat ni adalah bahan pencemar. Yang ini Al3+ ni akan bergabung dengan OH- dan kemudian akan bergabung dengan bahan pencemar. Jadi mereka akan terperangkap dalam gas hidrogen naik ke atas. Okey. Jadi begitulah flok terhasil. Now, flok yang terperangkap dalam gelembung gas hidrogen yang terlepas dari katod dibawa naik ke permukaan air. Ingat tak? Just now kita ada gas hidrogen kan? From where this gas hydrogen? From the H+. And then itu OH- pergi mana? OH- gabung dengan Al3+, naik ke permukaan air. So flok yang lain tenggelam dan berkumpul pada dasar. So sudah dia berkumpul dari dasar, jadi senanglah mau kasih bersih. Dapatlah air yang bersih balik. Perasan kah? You will rawat, you will treat this water already. Because kamu punya sisa tu sudah bergabung dengan itu gas hidrogen pergi atas. Ada yang lain tenggelam di bawah. So this water yang sudah dirawat is actually clean water. So let me show you in this textbook. Look at this one. Nah, sudah electrocoagulation process kan yang tadi penggumpalan tu. Jadi solid and wastewater settling process kan ada flok yang di bawah. Flok yang terbenam di bawah tu terenap di bawah. Dia akan pergi sinilah. Pergi collection of, dia punya nama lain adalah sludge. Okay. So nama sludge itu dia akan dikumpul dan ini akan dibawa ke pertanian. Nah, bukan teknologi hijau kah lagi di sana tu. We are treating the water dan dalam masa yang sama, bila kita treat ni water, kita rawat air, kita akan dapat bajak lagi untuk kita punya tanaman. Okay, begitulah. So, kita akan further treatment of wastewater. Di sini kena treat lagi, kena rawat lagi, barulah discharge of effluent to the water source. Apa maksudnya? Yang tadi tu, air yang sudah dirawat, flok kan sudah pergi sini. Jadi ini air dirawat lagi, barulah air itu akan balik lagi pergi sumber air. Sumber air tu seperti apa? Lautan dan juga river. Jadi bukankah air yang kita dapat tu dari sea and river balik lagi pergi rumah? Dari rumah rawat lagi, balik lagi pergi river. So that is how teknologi hijau diaplikasikan di dalam perawatan air sisa di sini. Dan teknologi hijau tu refer kepada electrocoagulation. Proses elektrolisis, kasih pisah tu air. Pergi OH dengan H+. H+ jadi gas. OH bergabung dengan aluminium, bergabung dengan sisa. Terperangkap dalam gas. Jadi proses berulang-ulang. Okay, jadi begitulah ceritanya. So you know now that there are 4 application of electrolysis in the industry. The first one is pengekstrakan logam, penulinan logam. Kedua, ketiga, penyaduran. Dan keempat, mengolah air sisa dengan menggunakan elektropenggumpalan. Okay, so we are done with that one. Now we are going to enter cell kimia, the final subtopic in this chapter 6. Okay, cell kimia. Don't worry, cell kimia is very simple. This is a very simple cell. Okay, sebenarnya di dalam bab ini. So apa itu sel kimia? Sel kimia ringkas terdiri daripada 2 logam berlainan. Ada 2 logam yang dicelup dalam satu elektrolit. Kena celup dalam larutan lah. Kan ini kita panggil elektrolit. Dan dicelup. Kedua-dua logam ini dicelup dalam larutan, disambung melalui litar dengan wayar penyambung. Okay, ada litar, ada wayar penyambung, ada voltmeter. Voltmeter untuk ukur arus kan. Okay, so perhatikanlah. This is sel kimia. Dia ringkaslah. Yang penting, apa yang beza sel kimia dengan sel elektrokimia, elektrolitik adalah tiada bateri. This one, tiada bateri. No battery, okay? Kalau yang elektrolitik, ada bateri. Mari kita tengok. Ini adalah siri elektrokimia menunjukkan susunan ion mengikut keelektropositifan. Okay, look at this one. Ion ini kamu sudah hafal kan? Kalau nak cantik, makan ayam zat ferrum supaya pasangan hati ceria always. Okay, semakin naik, semakin tinggi
keelektropositifan. Apa maksud keelektropositifan? Maksudnya semakin tinggi kecenderungan dia untuk menderma elektron menderma. Okay. So ada gunanya, you hafal this one, you will know how to determine. Kamu akan tahu tuh macam mana mau tentukan siapa anode, siapa cathode. Okay. Mari kita tengok dengan merujuk kepada sel kimia ringkas. Nina, 6.14, magnesium menjadi terminal negatif dan kuprum menjadi terminal positif. Okay, ini yang akan membingungkan sedikit, tapi please follow the lesson from the start, then you will be able to understand this. Okay. Okay, ini adalah magnesium, ini adalah kuprum. Kalau dulu kita belajar sel elektrolitik, elektrolitik tu ada bateri kan? Panjang pendek, panjang pendek. Yang panjang tu adalah anode, yang pendek tu cathode. Di sini tiada. Jadi macam mana kita mau tentukan mana anode, mana cathode? Senang saja kelas. Beginilah cerita dia. Mana yang di atas itu jadi anode. Cikgu ulang balik, mana yang di atas itu jadi anode. Contoh ini, magnesium. Nina kan? Di atas. Kuprum. Di sini. Di bawah. Jadi, mana yang di atas, dia akan jadi anode. Dan, perhatian di sini ada sesuatu yang kamu harus ambil tahu, yaitu anode, cathode. Kalau dulu sel elektrolitik, anode tu positif kan, tapi di sini dia jadi negatif sudah, terbalik, because no more battery. Okay, ringkasnya begini sajalah. Kalau kamu nampak bateri panjang pendek kan, panjang tu is anode. Di sini tiada bateri, so how to determine mana satu anode? Ambillah yang di atas. Why? Sebab dia lebih elektropositif. Okay, dan ingat kalau tiada bateri, jadi mana yang positif negatif ni? Yang di atas tu jadi negatif. Ingat satu saja. Ingat sebelah atas. Okay, yang di atas tu jadi negatif dan dia adalah anode. Okay. So, apa yang terjadi sebenarnya? Cikgu ringkaskan. Apa yang terjadi di dalam sel kimia ini adalah seperti ini. Look at this picture here. Masih ingat tadi yang cikgu kasih tunjuk di dalam penyaduran logam tu? Okay, sama juga ceritanya. Ini adalah anode kan? Okay, jangan lagi kamu keliru. Kenapa ini anode? Sebab dia di atas. Okay, sebab dia di atas. Magnesium, kuprum, magnesium di atas. Kalau nak cantik, yang itu, siri elektrokimia. Hafal Okay, jadi apa yang terjadi sebenarnya? Ringkas saja kelas. Anode kan, ingat cikgu punya ayat tadi tu. Anode sentiasa menderma elektron. Dia sentiasa menderma. Jadi bila dia sentiasa menderma, dia akan nipis Jadi kalau kamu kena tanya, apa sebenarnya yang berlaku? Sebenarnya dia akan larut. Nina, dia akan larut. Kita tengok ayat ni Nina. Magnesium yang mendermakan elektron, kan tadi cikgu cakap anode sentiasa menderma elektron. Apakah anode di sini? Magnesium. So magnesium yang sentiasa mendermakan elektron membentuk ion dan kemudian larut dalam elektrolit. Larut, dia akan menipis sebab dia kasih korban. Anode korban, kita juga panggil dia sebagai, kamu ingat saja tu istilah dia, anode korban. Macam ibu bapa lah ni, anode ni sentiasa mengorbankan diri untuk anak-anak gitu. Okay, magnesium bertindak sebagai terminal negatif. Magnesium ingat, tiada bateri kan? Kita tidak lagi pakai itu konsep yang pindik tu cathode. Oh tidak, ini tiada bateri. Anode di atas dan siapa anode? Dialah negatif. Tiada bateri tiada bateri. Okay? Kalau ada bateri, yang panjang tu positif, pendek tu negatif. Ini tiada bateri. So, negative for anode. So, elektron yang terbebas akan mengalir melalui litar luar dari magnesium pergi kuprum. Jadi, kamu tengok, kenapa si cathode ni, si kuprum ni membesar? Kenapa dia menebal? Sebab, kan ini menderma elektron. Jadi, itu elektron pergi mana? Sini dia mengalir. Sini elektron mengalir melalui litar luar. Ni, melalui litar luar. Mengalir pergi mana? Masuk pergi cathode. Apa terjadi? Dia akan
terenap. Terenap lah, dia akan menjadi gemuk, besar. Kan sebab anode sudah berkorban. So, what will happen here is, tengok ni penjelasan. Elektron dari magnesium diterima. Kan ini menderma. Jadi dia derma kepada si katot, jadi elektron dari magnesium diterimalah oleh ion. Okay? Pepejal kuprum terbentuk dan terenap pada jalur kuprum. Ni pepejal kuprum pun terbentuk. Sebab dia terima elektron bah. That's why dia menjadi besar, menjadi tebal. Jangan cakap besar kita tulis tebal. Okay, so kuprum bertindak sebagai terminal positif. Ingat satu saja, anode is negatif bila tiada bateri. Anode is positif bila ada bateri. Begitu. So, apa perubahan tenaga di sini? Look at this one. I highlight yang important saja. Okay. Perubahan yang berlaku adalah dalam sel kimia ni. Ni sel kimia lah ni, sebab tiada bateri. Kalau ada bateri, sel elektrolitik. So, apa yang berlaku adalah sel kimia ni dia kasih tukar tenaga kimia kepada tenaga elektrik. Sebab itulah, itu lemon. Contoh lemon. Okay? Kamu boleh buat sel kimia daripada lemon. Sebenarnya lemon tu ada tenaga elektrik. Dalam lemon ada apa? Tenaga kimia. Selepas kita sambung ada elektrod, sambung lagi wayar, sambung lagi mentol, actually you can have tenaga elektrik dalam lemon. Okay, so that's all for today. Okay, you can see the contoh Nina, tenaga elektrik yang dihasilkan daripada buah-buahan ataupun tenaga elektrik yang dihasilkan daripada sayur-sayuran. Scan this QR code and you will see examples there. Alright. Okay, mari kita tengok. Habis sudah bab 6. So, please do penilaian formative 6.1 and 6.2. Thank you very much for listening attentively.